បាទសូមគោរពពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានថ្ងៃនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះអ៊ំស្រីវែងអេងសាជាថ្មីម្ដងទៀតដែលសារខ្ញុំបានមកទីនេះគឺដើម្បីប្រដិតយកពីសកម្មភាពប្រកបរបរចិញ្ចឹមជីវិតរបស់គាត់ដែលគាត់មានផ្ទះនៅពីលើទឹកស្រះដែលមានធំក្លិនស្អុយណាហើយចង់ដឹងថាតើគាត់ប្រកបកិច្ចការអីដើម្បីចិញ្ចឹមទៅជីវិត បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទមកនេះគឺធ្វើដំណើរមកជាមួយនឹងប្អូនតាដើម្បីមកផ្ដិតយករូបភាពនិងសកម្មភាពដែលជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់តើគាត់ដាំជាត្រកួនបេះជាផលិតអីចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនអញ្ចឹងខ្ញុំមកផ្ដិតយករូបភាពនិងសកម្មភាពគាត់ផ្ទាល់ដើម្បីចែកជូនទៅពុកម៉ែបងប្អូនដើម្បីបានជ្រាបជាដំណឹងនិងទេសនាបាទ អញ្ចឹងចូលទៅទាំងអស់គ្នាជាមួយខ្ញុំនៅផ្ទះរបស់លោកយាយបាទសូមអញ្ជើញបាទបាទដល់សារផ្ទះរបស់គាត់មានសភាពលិចទឹកពុកម៉ែបងប្អូនអើយឥឡូវនេះទៅស្ងួតទៅស្ងួតតិចតិចណាហើយដើរទៅលើតាមឈើមួយផ្ទាំងនេះគឺគាត់ដាក់ដើរបាទដើម្បីទៅដើរតែដើរមិនស្រួលធ្លាក់ទឹកបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ហើយបាទនេះជាកម្មចម្ការផ្ទះរបស់គាត់ បាទនេះជាជាងផ្ទះរបស់គាត់ណាបាទឃើញថាមានសង្កសីនោះចេះចាប់ពុកពុកផយយោះបាទហើយរីឯចដៅផ្ទះនេះដើមស្រួលផងដែរបងទៅខំឡោះហើយមើលនេះផ្ទះគាត់ប្រហោងអីចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងចូលទៅជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនឹងព្យាយាមចូលទៅដល់ផ្ទះគាត់នឹងដិតយកនៅសកម្មភាពជីវិតរស់នៅរបស់គាត់ជូនពុកម៉ែបងប្អូន ដើម្បីទេសនាបាទបាទអ៊ំស្រីទៅណាហើយនៅណោះតាមមកយ៉ាងនេះអត់អីមិនតាមបងបេះតាគួនណាបាទបេះចុះអ៊ំបេះបេះបាទនោះជាសកម្មភាពដែលអ៊ំស្រីគាត់បេះតាគួននៅក្រោយផ្ទះ បាទបេះតាគួននៅក្រោយផ្ទះណាតាគួនដែលដុះនៅក្រោយផ្ទះហ្នឹងគាត់បេះដើម្បីយកមកធ្វើជាម្ហូបហូបហើយនឹងគាត់បេះបានបន្តិចបន្តួចយកទៅលក់នៅទីផ្សារអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនហើយដោយសារខ្ញុំថតគាត់ពីចម្ងាយនេះគឺផាជាតើដល់ហើយពុកម៉ែបងប្អូនខ្ញុំតើដល់ហើយនេះសភុកភុកជ្រៅអញ្ចឹងណាភុកជ្រៅផាជានឹងដើរទៅអត់កើតបាទដើរទៅអត់កើតទេភុកជ្រៅ បានថតយកពីចម្ងាយពីសកម្មភាពរបស់អ៊ំស្រីដែលជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ណាពីអ្នកប្តីប្រពន្ធបាទនេះខាងនេះអ៊ំប្រុសបាទខាងនោះអ៊ំស្រីដែលគាត់កំពុងតែបេះតាគួនបាទដើម្បីយកមកធ្វើម្ហូបក៏ដូចជាយកសល់យកទៅលក់នៅទីផ្សារដើម្បីទិញជាអង្ករទិញ ជាម្ហូបអីយកមកហូបចឹងណាបាទជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ហើយគាត់គឺថាមិនមានកូនចៅណាចិញ្ចឹមទេហើយគាត់ទទួលបន្ទុកភារៈចិញ្ចឹមចៅស្រីម្នាក់ទៀតបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនសូមអញ្ជើញទៅមើលសកម្មភាពអ៊ំស្រីទាំងអស់គ្នាបាទ
Bạn này khao ông ơi. Nè, phlưng cái tí dạ ông ơi, hay tự khuôn tí con. Ấy vẫn năng lụ bàn mà nó ông. 7000 ấy. Ồ, 7000 ruột bài, ruột một hộp mà pê là chăng ơ? Dạ. Tại bởi dương cắt lụ ngày năng tới, nguyệt năng ăn bán để lụ ấy tới sai. Ba. Dạ. Tại bán để lụ chăng tới mà pê chăng. Bạn phục mai mong phụ ôn bạn
bản tòa bì ôm sợi gọt tập bè tập cuốn bè phơi kẹp chắc này ôm phơi kẹp bà hay lần này gọt chập đầu mà thơm hộp làm bài hộp nó bây là nghe chùm bồi ta có đó nè bà hay gọt xoal bà mán chẳng xoal khá khá chẳng gọt ai vô tận lụa bàn bà cầm rái khá làm bài vô mà tinh chi ổng co bà làm bài tinh chi ổng co tinh ấy đảm bây giờ mà thưa cho mà hộp bà đảm bây hộp bà lời đi sẽ cam hiệp ông xây gọi cầm phong ta hành sạch trúc bà hành sạch trúc đại sao bị bực á ông ơi bà cái ai gọi bị xa mà hay gọi cầm phong ta thưa mà hộp bà mà hộp cha sạch trúc chỉ mới lời còn cay bà lời còn cay mới từ chơi lõ ông mà chơi lõ lần cái bà ông ấy bay ban hòa ngay muốn là tập quân hay tập phơi cái đúng không mày? À, ông ơi, vì ngày ban đom chân tư tập lụa chân ngay mau bên ai đang chân à phơi cái nó bị bị đau hòa ngay thì bị xong cái đây chân ngay ập đốt tiếp. Pì về ngày chắc khi đom đom chân tư. À, bà này hay chỉ vật vật bảy trăm ngày là bỏ ông xây về anh bà ông xây về anh đại quạt miền chỉ vật bảy trăm ngày chẳng ai cũng mai bằng ổn cứ thả quạt mình ai tới bạc cọp bỏ cái ca bảy trăm xây bàn tê đại sa quạt miền chầm ngư phong hay chỉ vật xe ông pro là chỉ ở đây bạc quạt nó có miền chầm ngư cái hai thả chấm ngư chạm cái á bà chẳng miền tây ôm sợi gọt đập rong chỉ chấm bà miền ôm sợi gọt đập rong chỉ chấm thật đó là qua mấy bà con đang chơi sợi mà nè bà đây là bụng mà đai gọt nơi ngay chẳng ca nghe bà con chạm ngay cứ gọt tập bè tập cuốn đang bè phơi cái đang bây giờ tập luôn nơi ai tì xa bàn tình tuôn bà hay quạt nơi tì ní cứ tha quạt nơi nơi lừa đầy kê bọc mai bọc ón ở lời đi thở ban một chạc kê thở lụa đầy đang hơi chẳng lộc ôm say và to pì nắng nhom đường xuôi non quạt và to tiệt chạy chuồn được bọc mai bọc ón ở lời thằng ấy đi ôm say ban một mà hộp một dạng chăng anh bà cứ tha cha sạch trúc chìm bôi đang phơi còn cay bà đạm bay quạt tập trung tiền là hai bên là nghĩa chứ không ai vốn chỉ mỗi là ta và con bà là người chơi xây và con bà nâng nhẹ ta thì kia tập cơ nhưng từ lụa phải tập bóng thì nhẹ lụa nâng được kia ô mai ơi nên là anh rồi sạch chụp cái việc rồi tập lo ấy không phải chuyện như thế ăn lại ôi phải ai ôi cố cháu ấy ô hai nhẹ ta lụa đô nâng hai xây nữa bà thank you.
Bạn phục mai bằng phôn bạn tập tỏ vì lục ôm sợi quạt chụp ăn mà hộp sắm rạp về là nghiệt rồi đòi hỏi bạn lục ôm sợi quạt có bạn chụp ăn mà hộp rồi đòi hỏi là ní cứ đào về bài là nghiệt là mồm bạn chẳng lục ôm sợi quạt ăn coi hộp bài nửa về là nghiệt thì mồi nằng sáu mươi là bọc quạt nằng chảo sợi là bọc quạt mà ต่อទៀតពីជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់លោកអ៊ំស្រីបាទគឺថាបន្លែដែលគាត់តែបេះមិនអញ្ចឹងគឺថាបានជាតកូនជាភ្លើងកែបបាទបន្លែនេះហៅបន្លែភ្លើងកង្កែបបាទគាត់បានយកមកឆាជាមួយសាច់ជ្រូក hộp chia hà phê là nghiệt và xa quạt mình miền con cháu xâm rạp tì phân nụ tê để con bà quạt quạt miền bấy nẹ để vì tàu môn nhầm xua hay con bà quạt sẽ là xây xây thằng ọ hay để quạt ta ruột nơi tam phát đây nơi tam khai thêm xế nhé bộc mai bóng phá ôn và đối chứ nè ông xây đang là ông phó quạt ruột nơi tại bấy nẹ cháu xây tê bạn khi bạn xôm cột chấm riệp xua xa chiết mây mà đong tiệt và đời xa thằng ngày môn khi nhung bàn thua tầm lá mà đó tè lục ôm sợi mà xa hơi đời xa thằng ngày lúc bà mây liền khắng là ôm tập lấy mây liền khắng chẳng xua là ôm mà toàn bàn ở hai pol và đời chân này khi nhung thằng ngày ní cứ nhung thua tầm lá mà chỉ lược tì pi một căn tập tè lục ôm sợi về anh đang là ôm pro hai sai hụt và lực tìm bì tiết đâm bay mà xuống nóng quạt bà đoàn tiết hay nâng nóng dọa thả bà ca khắc khắc đây là chìa chùm nuôi ô bà thông là bóng sợi rô bà bóng sợi rô đại quạt ở rô nơi giá rô đàm rách đâm bay dô mà bà cô chùn lục ôm sợi bà chẳng là thầy đi đai khi nhóm cờ xôm xuống nóng lục ôm sợi xa chìa thầm bay mà đoàn tiết bà đâm bay dọa căn là chá bà chiên môn bà chẳng là chùm riệp xuống lục ôm sợi lục ôm pro bà nâng ai bà bà lục ôm sấy chmu vệ lục ôm sấy vệ anh bà hay lục ôm pro xem hụt bà chẳng khuyên tha ca là vịt ôm một lúc nhom bàn xua nuông lục ôm một đòn hai tha lục ôm miên côn sấy bảy nẹ chẳng ấy
hay bắt tay phụ quật từ nơi tam đấy nơi ai chôn ở bọn cha tam khai bà hay đại quật bằng sau tục chay sợi mà nè ở lục ống đầm bay mưa thai trên tu từ tu phía đấy nơi không ca chỉnh châm mẹ nấy lục ống hay khi nhôm mà đào tin đi cứ khi nhôm mà đặt vô nơi từ tập phiêu tầng ống mấy nhân đôi ông bay từ cuôn nè bây chỉ phơi còn cài nó chia chỉ vẫn 100 ngay bỏ lục ôm món ấy được dạng nào lục ôm cha nhóm bay trăm ôm ti đam này là đơn lịch tất nhiên bẹt cuộn đòn bà ti đây năng là vì ở tầng lịch hàng cả nơi lịch chạy hay nơi lơ đây cái tiết là lỡ cái lụi nè chân chỉ vẫn 100 ngay lục ôm tay tại đào bay hình chân chỉ riêng rồi thằng ngày cha nhóm bay chúng cá khan mà ngày ấy chẳng bà hay bay hay to bị bay hay thưa vô một chục anh thưa một hộp hộp khác thơ hộp khá tới sao lại nhầm vô cho chong luôn nên thật may thật may yên nè bà hai chùm nấu đa lụa phía chả đá lụa phê phật hay phê là nghĩa lụa phê phật á ôn lụa nghĩa chắc ớt miên nữ lụa phê phật á nó bà mà nữ miên phê phật á nghĩa chắc miên miên đai cái đa thanh hộp ấy nè anh tình tuôn bạn chẳng khuyên tha prạ chùm nấu lúc khuyên tha ban bằng ngày vừa mán đấy là ông mà chúc bạn tha dương thời ban bằng ngày vừa mán là bây giờ mà tụt tuôn lời ca tình co thế ấy bây giờ mà những màn phần quan bảy quan này nâng tại bây chẳng ngày nâng tới sài lăng chẳng tới khải đồng bằng bảy tiệt anh cho là ông pe cho bảy đây miên chlương miên ấy tiêm ấy mới tới anh đang ngắt miên chlương ha ông anh miên này cha đại admin chơi lừa admin sát admin ấy đi còn khai đi còn khai bóng khai chơi lừa để ra nhưng mà đại ban bị tôi mà đó ban đây nhưng mà đại thua tập bài hay khi nó không đồng chẳng ấy đồng sẽ nhưng khai chơi lừa nhưng khai khơi tiêm khơi như chân chiêm mà nhưng khai nhưng người ta bớt chiêm nhưng chẳng biết nhưng người ta biết biết thua bài một cái bộ nó biết thử tập bài hay khan tua bài nhưng khai của thử tập bài đại năng nắng phố dương chùm nấu ban hộp đời xa bị nâng đời dương khát mấy cái tháp phép cái tháp phép ớt khuyên ôn tua cả lãnh nâng khát mấy cô thử thật tư đây bà, thử thật tư hổ đây đam bây giờ ban nắng về hướng bất nguyên chẳng bà của ấy nhóm gọt lọc miên bọc sao kháng to su nâng chùm vật đây hay chẳng nhóm vô bìa rõm ôm chẳng tu đôi con dễ miên bạc xa mà nhé tu cả lãnh nâng ra miên phương mấy cả tàu tàu đây bà đam bay chi phiệp dương mà dương sẽ khuyên này dương từ hà một đào xong bom ôn chật kháng bom ôn chật kháng cái ao dương đây tình tôi đây bây giờ là còn mình bàn thì ao rồi ngày như thế này tình tôi kia con trai bà cho nên cái nhóm khơi nó không bằng mấy khơi miên sạc chuột sạc ấy đấy ta sạc chúng như ai bây giờ ta lụa bán đấy lộn mới tới lại chuột nó đầy kê thế nó dũng đầy kê là tầng o đúng không mình bà đây đây kia từng ông tại đây pin chắc kia đây chung mà được chắc thế chắc là ông đứng đây ní tại kia ông luôn nơi đây diêm đây kia đứng cứ miền giáp bên màn khai thế đây chắc kia do tôi quên rồi tất số anh nắng thì chắc đây với rồi còn tôi nó khôi rồi mà chẳng còn tôi xong tôi xong kia nơi bà nó chẳng thì ở nơi bà son bà cái thằng nơi nặng sinh tư vừa mệt mỏi thì tầng một thì mình mới chăm dương thì đẹp mới dương chăm đằng thay thơ lại nè nữ phẩm nhưng mà bờ thang ông ca nhìn lại nhóm ru nữ ấy nhóm sọc chặt tên nữ bạn chết tê lực ông mà bộ nhóm đi mình miền chỉ ông ca thầm mà cũng mấy tê bộ nhóm đi cứ chỉ nè thưa youtuber hay đang đa chui đó là sập đó chốn đã chui đó chốn chặt chửi đại quan miền chỉ hiệp tì to đại sa cái na phụ nhóm đi ban chấm núi ở bờ thom thà bị ca pi phục mai bằng ôn dương đại phụ quan ở ruộng nơi ai đã đo làm đây cái đây parang cái đây australia cái đây canada cái đây đại phụ quan ban nhà giờ thà bị ca tình tua cho nhóm vô mà chốn chặt chặt làm bây giờ quan đo sai nhà chỉ hiệp ông đấy đi cả ba ca nghe bọc phụ nhóm chữ cưng trăng tê hay cái nhóm còn là miền tuần tí còn là phụ nhóm lý miền tuần tí bòm nôm nâng chui tự đo chôn cha chủ rìa nâng đo lầm nâng tự đo phụ quật khẳng đo bình bà đi chỉ tuần tí ca nghe phụ nhóm hay phụ nhóm một miền chia sẻ mà cung rư cả ông ca na môi tê bà ạt miền tê bà còn tha phụ nhóm đà thừa ní cứ đầm bây giờ tí mối nôm dọc thảo vị ca bị khẳng nó mà chôn tự lục ôm đây còn miền chia phiệp กรอกสอดจังตีตัวจังนะไทยจองมันบนพองนามวยบ้าผมอย่างแกคือบนบ้าพองไอจองเอาผู้กอด
miền chi phiệp đọc sài chi phiệp mà tria mà kia đai chẳng hạn á ba mà to đai ba ọc con quạt chớn này hàng con nè chẳng bao sự phiệp miền sầm núi xua bẹ pon năng chi vật vật trăm thằng ấy bao lộc ôm chẳng pi sầm chơi bạn ba chẳng ôm mà nhưng được xua cũng nón tiết để xa nhưng mà toàn ban su nom thì chi viện robot thì ôm thì môn được xa nhưng ban đặc mơ xài video bằng word ban đăng đầm đăng là tình tu tê ta lâu ngày ní cực nhưng ban mọc to hay phải đặt vô rục tiếp to hay gặp nhưng mà cho mà đo thì tăng to chẳng hai cực nhưng trong su sầm nu ôm mình chán thế thằng mà mặt bị mặt tê à chẳng chẳng ôm ở chú mu ôm nhắm hô quen em quen em ôm xài hôn xài hôn mà chẳng tóc ống miên chôn bà mà này nhóm mày bà dụ mà này nhóm học bài vậy chân tá à nhóm học mùi học mùi chẳng chắc ngò ngay đấy xong mà tôi ống ở ngay cứ miên bà cọp cái ca miên ta ca bay cha nhóm lật ấp bay hà cuôn bay cái chat hay cha miên ta phần năng năng ngay đa bay chắc ngò miên bà cọp ấy cha bơ số năm tì năm tì nữa cha bơ xanh tật bơ đây nắng bị ớt miết nhâm ta hay là ta bằng để ta ai xong mà tôi ôm miên ta miên làm ngư miên ấy nóng cay cái này nhâm lơ chiêm lơ chiêm mà cho ôm pro quánh ớt ấy sau có phiền nâu ớt ấy đây nè chẳng thằng ớt thưa càng như thua ớt ba và dùng là môi ôm có miên ở dụ chạc đây ấy ta ôm nhâm xung thu ở đúng ôm môi tiết ta ôm trong một cọp cái ca nghi ấy rồi một cái trong lụ đô ấy cái hào tha ai chơi người hào tha làm bay chỉ một bò này trăm chỉ vứt trăm ở thu thiê chẳng năng chẳng hết này ở đọc sẽ to chẳng năng chẳng hết này bà chọn một cọp cái ca nghĩa vậy chọn lụ tiêu lụ bay lụ mi lụ nồng chê nồng ăn ấy hết năng tha trong của ấy chúng cá là ôm chóng cái ai đang chùm nuôi máu ôi phơi đàm tôn khạc khạc chẳng hết này bà sân chỉ ôm chẳng cái năng khởi là nhâm su chất ôm tê làm bay hào tha ban thảo ca nu đam bay và có một bó cuối một là bó cư chia khả năng cái hào tha ba và trăm ngày bỏ dương chẳng dương nguyên chủng nô và trăm ngày dương mình ai cưng tiện cây là hố đấy hay đôi cha phụ nhom phụ nhom nhom đi hay đôi cho phụ mai ông phụ nữa tôi mình ai chui dương lo ngày ban đi chẳng là nhom chia miên cầm đất ha bỏ sân chia ôm tròn á tròn cái này tròn cái này tròn ta ai chờ mình hạt chặt đi tu chủng na na cả ao trả dương nó cũng lăng rừng mồm ai phơi ban khả năng cả mùi xu đấy đấy ta ôm ai chờ phơ bọc cái ca ấy đưa ngôi sườn lạnh một bò ấy thế chẳng hạn không nhắm trong tận lụ họ ngay trong tinh liên lôi cãi nhắm tinh và lại cái tinh lại nó lụ nó xa nó mà ô nàng anh con lại lo đấy cha tinh lại tinh ấy máu dương đặng con chẳng lỡ ô lụ tơ ôn ô lụ tơ mà lụi ớt ớt mau cha quay ra sao ông con lụ lại xem con bên đang tuấn chùm nô mà ở đây chùm liên phong này chùm liên còn đẻng lụ đấy chẳng còn nàng ngày bỏ ung cân chấn thầu ạ bà vô bà lai được thà thật sọn tịch mau bay đông tịch mau bay bỏ chi tâm ờ nếu ông khướng ngao khướng ấy đặt mà sệt máu bà dân ai chẳng đánh ban rằng tối có pram là đây anh mà đại nhóm còn đâu sau đó còn lụ bà lai đây nè bà dân tình chân mau dân bay chân ban bà hay dân bay tam đi ban tiếp bà em biến máu cứ lo mà ông chẳng đam tuân đã ôm thử pram nó phải chơi bỏ man mà còn ông tình con phải chứ một mát mà còn cất sân ta đang tuân là lại bà lọc nâng ta dương hộ bị tôi sân ôm á bà phụ ấy còn chắc nhầm núi còn chui ban tình tôi chẳng á chẳng ở ôm ta bà lại bà lọc ta ai bà man bà còn chẳng á dương thức đam tuân được bố ta trong ban đi kê mừng kê chẳng á nhầm nóng bơ quát nhầm xong tình cọng mùi cọng mùi á bà trong ban ôm luôn ôm sấy còn trong ban cọng mùi phục mày ông ôn bà cọng mùi tầm lại dùm mát đấy là ôm mình đăng ấy nhưng mà đây đang đây còn bà giờ hà sập nè hãy cho mối tiết đa âm là dương lụa trong lụa và lại nó ta phẩm man mặn còn lộm hà sập tiết cho nó ta hà sập nó ta chờ lục ôm ai gọt một bộ bàn hay ta ai vô lôi đài bờ sân chia miên chắc phục mai bằng phô sau đó thô đã có trong chúng này đó lục ôm á ta lục ôm vô một bọc một đồ bò bật bọc đất ôm bật ôm và bò ta bật năng nuôi một đồ bò này bò sân chia ôm bọc một đồ bò ôm nâng cái hà tha hàng nguyên chi phiệp càng bao chừng một tí và vì ông bật hà đó mà luôn mà luôn kinh hay dương lụa hòa ngay trong dương che bật thay thôi dương lụa ba dương lụa tam mình lăng dương lụa tam mình lăng dương của dương chặt dương ôm
đàn tôn nâng tục vô tới tính tiệt chẳng ná vô là tới vô là chẳng tạo chân lịch bà chân xa ông cất thấu ạ bà con đã xa có miền chùm niên nâng xe bà bông bà chùm niên bà con thì mỗi cứ con lụ con vô lại bà con từ lụ bà tàu lụ xa chẳng có bà thêm có tờ lo tiệt thêm mà đời có tính á tâm thở ạ bà bà chẳng bốc mai bằng ôn đời xa ôm sấy con cọt bàn à chọn bàn đam tôn khla đam bay tinh chi bản lai vô mà lụa đam bay bằng cao nên prạ nổi qua cọt ở miền chi hiệp thu thiê cho năng tinh tìm mối cọt thở cả đam ta hà sập là tê bà thì pi tiết cọt chọn bàn cong và chăng nhom mau đi cứ đời xa khi nhom mơ khơi nơi chi hiệp hiệp bỏ ôm say miền ca bị bạ hay nam mối ôm say mình miền thạ bị ca sầm rạp cột cung nơi một bộ bọc quạt này đang bây giờ miền bắc chậm nấu chẳng lộn lộn po om sấy tìm mối cột trong bàn cong tầm đại tầm hà sắp lộn nữa bà đang mối tiết trong bàn đam tuấn thầm hà sắp là lá đang bây lụa đầu bà chẳng tính bà lại giờ mình lụa chẳng bà con thà chẳng ấy nè lời đi khi nhom mau đi cứ khi nhom miền thạp ca không đại sạp bà thạp ca tìm mối cứ thạp ca là bọc bong sấy đâu đại quạt luôn nơi xa rồi làm rách quạt bàn phải nhà máu thà bị ca ha sập đà lá tam là dạ bong pro mộc sầm ol hay thà bong mai câu ba làm bây giờ khi nhóm vô từ chui từ chun cha chửi đi à lời đi khi nhóm ban mà chuốc chun cha chửi đi nâng tì tua phần bạc cọt hơi ba lời đi khi nhóm đọ thà bị ca ha sập đà lá chia thà bị ca là bong sấy rốt chun từ lộc om sấy ba nâng mối tiết cứ khi nhóm thử đọ vô thà bị ca lộc om mà nẹt tiết đại quạt ở ru hân ư dạ đó là mình đấy cứ lục ôm sọc không chắn bà lục ôm sọc không chắn bà đang lục ôm sấy kim huy bà khi nhôm đọ vô hà sập tà la tiết đam bay vô một tinh cong chu lục ôm bà ở đầm rơi chất bao lục ôm là quạt trong ban bà đời xa thảm ca tầng ở lý khi nhôm ban một chuyện đôi khi nhôm ban một chuyện hàng lớn chăng thà cứ lục ôm quạt cha cha quạt nơi tin núc quạt nhà thảo ca tặng ông đi máu đầm bây giờ nhóm từ chui đó chôn cha chở ria mày lấy bao nhiêu này chìm sát là cha cha đã còn trong roxy để lụa ôm bà cứ chẳng là lời đi nhóm sầm lạnh tha độ cho thảo ca bỏng rốt hai sập lá chôn lụa ôm sấy nâng thảo ca hai sập lá tiết nhóm thở từ tinh con ngay lụa ôm bà nhóm ao tam tốn chân hai sập lá bà hay chẳng hai sập lá tiết cứ nhóm chăm được tinh con ao bà đầm bây giờ ôm xuống rồi đấy đầm bay đầm đấy ôm miên chi phía biển Quran ba tinh là ôm đấy chăng là ôm từ tua vô thà bị ca ha sắp từ la ni sân chia thà bị ca bỏ bong say đâu bà chăng là ôm từ tua vô sân hay bên tàu cối khi nhôm đang từ tinh con bà khi nhôm đang từ tinh con đại khi nhôm độ chia thà bị ca là bỏ lục ôm sọc không chắn bà đang lục ôm say kim huy bà đang từ tinh con vô mà chun đó lục ôm từng pi bà chăng bên tàu cối phục mai ông ôn nâng rong chăm tia sân nâng bị tàu cối bà chăng trong cõi đi ta lục ôm miền bịa bịch ấy đầm bay chun po từ đó bò sấy râu nâng lục ôm sẽ không chăn nâng lục ôm kim huôi bà đặt phụ qua luôn đời xã đó đầm rạch bà xong chơi bà nhưng trong ô con mặt cha hôm nào ấy tăng bay ôm râu hơn nâng sẽ không chăn bà nâng ôm kim huôi kim huôi ấy rồi bò ngay nhưng mà quật bò tại nhưng xong chun po mà cha hôm nay chẳng bay ni ai quạt miền sạch đây sóc miền sạch đây chầm ra nổ xi miền ban tây lại na sông chuột sạch đây sóc cướp về cướp về lia cướp vị nị ti thằng o hai quạt hồ xi miền ban này chuột chơi cướp về cướp về lia đây cho nên sông o còn ai quạt sọc phèp lo đang ở dụ dân du ai quạt sọc phèp lo dụ dân du cha đặc nhân ban mang từ tua nào ấy quạt mình miền cái cà rô xì ấy tiệt tới còn chặt chặt hai lỗ rồi là hai con chân cha ai quạt ban sọc cặp phèp lỗ chừng ngư nia nia ai quạt ban chia xa sáy đôi cha ai quạt ban chia xa sáy nâng cầm cua xa tầng o cướp nia cha anh ban chụp chân ông pro miền phèp bây giờ đang bay chun po từ đó phụ quạt đây đấy ông chưa ông ấy nhưng là sông chun po đó sắp vào chôn ខ្ញុំដល់ផ្លិចឈ្មោះឈ្មោះជាជាពិសេសបាទអ្នកបងរស់ហ្នឹងហើយគាត់អូនស្រីក៏បានបាទអូនស្រីស្រីរស់បាទអូនស្រីរស់បាទនឹងរស់បាទរស់នឹងលោកអ៊ំសុខុមច័ន្ទលោកអ៊ំសុខុមច័ន្ទនឹងអ្នកស្រីគីមហួយអូនស្រីគីមហួយ
bà sôm ăn quạt ruột nó bọc cọp đào giờ sóc sưu cả mai miền chẳng mưa biệt biên ai quạt sóc sưu lấy năng tạm bay bà to chụp dân du tâm một cái bàn du một vài bà chẳng phục mai bom ôn bà lời ní nhom bà có bàn bom pin nơi bom nong ôm sợi năng ôm pro thằng pi đại phụ quạt tì mũi quạt đôi khang lư đại khi nhom đi vào mòn chẳng cứ thà quạt trong bàn prà hà sập lá đầm bay thơ đàm tuấn tinh chia bản lái đàm bay dồn mà luôn nó tìm xa và hai tìm pi tiết quạt trong bàn con chắc là lấy đi khi nhung mầm pinh mầm đòn ôm sấy nè ôm nè ba khi nhung đo cho thạo bị ca đà bong sấy rồi năng là ôm sực không chắn năng là ôm sấy kim huy ba đàm bay vô một chun là ôm tam sầm nón po đây là ôm tròn ban chắc biết ô cối phục mai bong ôn xong chơi tia sơn na nơi pi pi ca là khi nhung từ tinh con do mọi là ôm và to tiết ba chắc là trong cái đó đi khi nhung ba cái xong chun po từ từ can bong sấy rồi ba bong sấy rồi năng lục ôm sự không chán ba năng lục ôm sợi kim huy ba đại phụ quan ruộng nơi xã đoan âm rất ba nhưng ba có sôm chun po lục ôm bong sợi ba ở miền ở dụ dân du miền sọc của phep là o miền sọc sọc phep mình coi con ông krom krusa ba năng chun mẹ paul có sáu paul bon đại phụ nhưng ba thưa với nhà chun từ lục ôm lục bong sợi ba lục ôm sợi ba sôm từ tua vô phong cho hai chị biết sao lục ôm mới chụp được phần tập po tăng pram bạc ca cứ ở dụ vấn nạn sắc hạ vấn nạn đang vấn đề thế này còn bay kliền kliền lao ấy ba hay chung ba cả sôm chun po từ phục mai bong ôn từng o đại tài tài nỉ dùng tia sơn na nơi chân này là bao nhiêu mặt phù bút phong đai sôm bong ôn phục mai từng o từ tua ban thì đây sọc năng sọc phiệp lo từng o khnì ba trong cái đó ôn tạ ta miền biển bận ấy ba tụ tạ có sôm chun po phục mai bong ôn từng o từng khnông từng cào của tia từng o hay chia sẻ mà cha chúng nuôi ba lột ôm sọc sọc không chăn ba hay nè mình kim huối hay nâng bong sấy rốt ba chun po phụ cọt ở rốt si từ tu tiên miền ban thực chuyện từ chung ba hay tờ na mọc na ấy cứ sờ vặt tập hiệp hay chia sẻ nâng cứ sọc tập hiệp là o hay miền sọc hiệp mình cột cột crom crusa hay bát nhưng bát phụ tạ có sôm o con sôm chum điệp liệp phong đây ba bà chăm chụp nha đâu à ngay tính con ông nè hay thà bà ca nó ôm thầu lây lộc tinh bà lai bà lộc thơm mới ở chuẩn nánh đam tuân bỏ con ôm ban bỏ sân gì mà cha chúng nuôi gọt khớ nhá bông ha sắp là la bà quát á ta chúng nuôi can nuôi cô lột hốt á con sợ bài chất mình tên hay phụ nhung nâng ta mơ ôm ta một bà ôm ai đi dùm ra nó chẳng á nè bà lại ta ôm ở thơ nè ông ba ba nâng ai ba ông ba xong phục mai bong phong chui chơi subscribe nhom nẹt môi phong nâng chơi chơi luôn đăng phong nằm bay từ tour ban video thay thay ông pi channel là bọc nhom mình to tiếp phục mai bong phong ban.